mantija koja puši. Pak. Ne ide mantija u paku. Lišava se čina, mantija cvijetinja, to je plato se suza Gospodje, za Hrista. Svijetinja je mantija. Ne znam šta ću piti, jer ga imam mnogo. Kad sam bio, kad me vratio, a Gospod stoji kaže, sada moje, bit ćeš bijen, mučen, sve mi kaže Gospod kako će, kaže, ja ću te čuvam svuda i Majka Božja. 4 godine sam uslužnjeno bio za veru. Sve militajce i militajke pribija sam veru. Sve. Sotiljeća popa i Prote Smiljanića, najveći komunist su dije. Bili tamo zvali su me kad sam bio bio, pa sam mi govorio šta je komunizam, niste, lin, redom sve. Poklonili mi godine dane i pitali vi sve, a to je Bog naredio. I ljudi najveći grešnici primaju, ali imaš vodu i jedi piće. Nije mu piće ništa, ništa mu ne vredi. Okoval ga gođe. Laki pega okoval, pa ne može. Djavo puši, djavo kuli, djavo mrzi, sve, pa nađe se ovu, onaj, pa ga kovao, pa ne može da se vrati. Zabudavlje plakanje, zabudavlje sve. Čovjek ako sam sebe ne vrati, sam sebe ne popravi, sam sebe nauči, sam sebe osudi sebe, pa da kaže, sve što činio, da više ne čini, da se ispovedi. Sve što se ispovedi, to se Gospod oprosti, a što ne ispovedi, djavo ide s njim u pako, imaš 20 časpa, znaš. Piše sve, onda ti je ispovest, onome se je ispovest. Sve čovjek treba ispovediš, a Gospod reći, biše jedna osoba u Pijetskoj patrijaršiju, griješio, bio ovako i onako, pušio, buvnik bio sve, što može biti ko radio remeti. Jednog dana dođe pa zakuni piti, onda više neće, ali ja imam baliku sili pomazanik ljubim bio, pa ga treba, pa onda zgriješi, opet pogazi. I dođe u crkvu, padne pred ikonu, piše da plače, a đavo kaže, zašto gledaš toga bludnika, on tako radio, pa lagao, pa ovo radio se, kaže, on se kaže, ja sam sada za grešnika i oprosti mu grijehe i predade duše i spazila, on kaže, ti si sudija najvećega bludnika, kaže, i utježi đavo, ali pokajao se, prostinji mu mene, pokajao se, a to su lijeti. Biše jedan brat, kako se zvaše na zemlja, išao od kući pa kaže, što koji čini se sebe čini, što god čini ovdje, tamo ga čeka. Sve što je zlo, tamo mu se vraća. A ko je delo baba njegove duše, Šepečko.
Još jedna udovica imala jednoga sina. Dijete spavalo noću, kada potiskalo, djede ispred, sad je sama da ide u vrt. Ona stala, a se Pečko naišao njoj, ono meci kolacu, tu je otac. Jedi, nije ćeš da ga suši. On ide putanja bila, a dijete pozna, čiko da mi jedan kolac, ogladneo sam, dosta majka, ne da sam. Izvadio na kolac, što mu dala majka. Umre, pade. Doktori pregledaše, vidješe, ko ti da ovaj kolac, da li majka. I onda, što ko čini sebe, čini, izgubi sina, ona se obesi i suši, ode u pakao, čiđu tamo dolena, što ko čini sebe, čini. Vidiš? Sve što govorimo, i lage se piše. Slika, posle tele, sve što govorimo, Žičina vidjela, na vidjela govor. Ništa nema sakrivenja što neće živjeti od Gospoda. Taj je pomislio, Gospod zna koje stvori um da ne zna, koje stvori oko da ne vidi, koje stvori uvo da ne čuje, koje stvori srce da ne zna. U usta govorio su iska srca, vidiš, jezik je glasonoša, usta su vrata. Što leži na srcu, to na usta teži. Jezik je glasonoša, samo on se doći šta je na duši. Kome crkva nije, njima ni Bog otac, kome nije Bog otac, to mi ni crkva nije mati. Ko nema crkvu ne voli, ni Boga ne voli, Bogu se ne moli, Boga ruši, crkvu huli, mi smo živa crkva Hristova. Ako se pokajemo, dolazimo, ako ne dolazimo. Kud jede tijelo Hristovo i pije, neće da se spase. David, koji je bio zgriješio, zna šta je bio zgriješio? Dođe, pakaše, kaje se pak, a Gospod oprosti. Gdje se žita, peva psalmi, sve. Najveći griješnik, najveći blagodat. Apostol Pavle, najveći mučenik bio, a ovaj griješnik, a Gospod je proslavio, a se pokajao. Sve sam o tebi. Sve sam o tebi. Drugo,